Ala rasulillah. Yere digan pilandi be go maxa tengini kati gambana xu serebe ni ga gambana xu noxo ŋa. Jamanu ku naxati i ga ra Alla digamun pamu. Liste ke ay xa girgire ɲa no maxa. Xa jamane su ga yi mo ga sere baane toxo ŋutu. A futu ko ke ɲa ga no ŋa a ga n xoro jama a ga n tuyinti gambana xore me su ga no. Mais ke ɲa na sababu a ta o ga toxoni be ni mugu a do o haqilu ngere sere be ni toxoni laga. Xa na n duroxoto, xa na n continuer sensibilisation ŋa, gambana xu, principe ke kamma, Alla digamun kamma. Na labande soninke lemmen tuda. Na labande gambana xu lemmen tuda. Nanti kitabe su, xa gar xara. Xisa su, an gar mugu. Tali su, i gar katandan, nanti hadamarenmu filli. Soninko filli, soro filli, la i me ɲaana komo, a ga kitabe su noxo gara ɲa. Xa na ke labana su. Ken kuma i be ke sikkanga sere be, a sikkanga sere be. An ŋo rexe tu, an ŋo toxonin tu. A ga na li ŋa nda na conférence ɲimme organiser, kitabe su ga li ŋa nda duna. Hadise su ga li ŋa nda. Alla digame su ga li ŋa nda, an da na li, a ra ɲaana an ke ɲa ndo fasari moxo ya ŋa ma famu. Siwa o kura fasaranda wala o na sere kinaŋa sere be ga labandina nda nanti, an gar ke digame be yillande soninkan xanne ke kunda, a wure fati. Alla ma ke ko, Alla nta mulla na ke ko, Alla nta ke ko ŋa annabi ɲimme da. Ken kuma, o ku tuwano be ni o jikken gi kamma i na ku digamu labande soninkaramu mu mancu danŋa. O kilu ŋo xirsen kamma, o xaramo kamma ya gana Cheikh Abdoulaye Traoré, Mauritanie taxen. O kilu ŋo xirsen kamma ya gana Sire Aminata Dramé, a do Cheikh Wal Magassa i ga Mali taxen. Fo tana fo gab, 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 gabe no. O ga toxoni ku be ni kongo tana laba Sudan nan tono ku tu kundu ata. Ku do na laba nda xara gella ga na ni se fi ga na sere le sima Alla digamun noxo. Wala fi ga na sere le sima annabi ɲimmen digamun noxo. Bon, sere tanda nga keta an ga ɲa simana moxo be kundum pe. Man mo gar sere toxon ko ŋa nda. Ke ɲa n cikita o ga ku soro toxonin ko ŋa nda. O ga ku soro ku be ni toxonin ko ŋa nda sasa an ga na jofe kuya. An ga mu digame ke labu don kita ku maxa ma ku gar sere koya ŋa ke jamane noxo ŋa. I ga labu don kina. Aya ni Mauritanie côté, Cheikh Abdoulaye Traoré, Alla ga no la tanga. Mali côté, Wali Maga Saynu ŋa, Cheikh Wali Maga Saynu ŋa, Cheikh Sere Aminata Dramé. Gambia côté ŋa, wa xinŋono ŋa, Yusuf Bun Sankuntu. Fo be ga xo, aywa, ntengeni mine keta, Sénégal yan keta. Yo, alhamdulillah. Nga giri ku be ni ko sasa, nde sima Sénégal banŋe, wa xinŋono ŋa, ya gene professeur Diadji Traoré. An gar fofo tirindi ke, ya Alla ndigame murene mane soninkan xanne, ma gar labanda. Annabi ke hadisi a wurene mane soninkan xanne ma gar labanda. Ku ga na ko digame be labandi nan daga. Mi gar sere ko ya nan ta, an gar ke be ko de, o kunti ke o ku xa, daga kati fulane yi. Yusuf Bun Sanku Ture la ga sere koyina ŋa, Gambi noxo ŋa a ga koyina ŋa, a ga laban nan daŋa, professeur Diadji Traoré la ga sere koyina ŋa, Abdoulaye Traoré la ga sere koyina ŋa, Sire Aminata Dramé do Wali Maga Sala ga sere koyina ŋa, i ga Alla digame ke laban nan daŋa. Pour na laban da su daŋa ta nanti, o ke dinan pami moxo. A do ke beti moxo, sere su ga na kora famu nanti ke ya ɲa sababu ya. Duna mu manga ko sangati noyi. Hasa ama biren pa. Ama biren pa. Et pour an nan katu ken testene, c'est très simple. An ga kitabu ku be ni xaranga, an ga fasaru ku be ni roniya. Daga yile duna no ko, anti certain suñi ne duna yi, a ga kumpe soro rone. Ken ku an na famu ta duna su ga daga gara jamanen toxo wala gara ɲiɲen toxo wala gara xabilan toxo. Parce que a ɲi Alla batte moxo ya, Alla ga ti betin kundunŋa, a ɲi Alla digamun konŋo moxo ya, i ga ti kongini kundunŋa, a ɲi simmena annabi ɲimmen kamma moxo ya, an ga nta xaw simmen kundunŋa, pour nan cimme moxo ke sirondi, nan beti moxo ke sirondi, nan ŋa demene moxo ke sirondi, manna famu a nanti, an ga kebe, an do kebe du bire de bane noxo ŋa, xa ga xambane konŋo, xa ga salli moxo bane, xa ga hiji moxo bane, xa su ga beti moxo bane, Alla nta ɲaana fofo, Alla no ko ken tere la ga ti ɲaana ken. A wure ni o susu ana bani wa ana saxe fabe. Kitabe do xisa do tali sugar fotan su ko ŋanda kiyaga fe. Ana labanda gari ɲan ke. Pour que an nan ka ba ken gare no kon keta. An na ten ko ak ni be ni o gari kon xadan sasa. Salla o na o xaram mo di su kuɲi na akhir su kuɲi. Na ɲilla labandi na xotondi maxa nan tini kitu kilmei. I da Soninkara, i da Soninkara dema, na Soninkara wundu, na Soninkara xaranŋundi. Xo waxi nga ku moxo be Samu Jaxate, xa golle ma ɲa. Gollen toxo mane, an ga na sere xaramundi, Labudda an na bire moxo ke xa toŋe ya, a ga ra ntaxa jongini sere su ya. Parce que o su su ya ŋa sasa, ku be ni ga dabu ku noxo ŋa. I ga do xili komo, i ga do xili toxo suguli ŋa nda. C'est que kori ɲa nta do leseme ndo tampintaxu. Pour na ken kori do ken leseme do ken tampintaxu. A girindi nden sababu na Alla yi me a kitten ŋa, mais Alla ga da hadamarenmu kutte ga, o na duroxotono kittun kini me yi, o na fini ndeberi ti gambana xon toxo ŋa, debu noxo ŋa, debe su ni coopérative ndeberi, debe su ni soxante ndeberi, debe su ni naburumere ndeberi ti gambana xo toxo ŋa, o la ga du demana, o la ga miskine ndema. Ke yani ma kat xisu ŋa, kat xaramoxoni ŋa, inshallah, o na dan kat noxo tana.